ro rej kobatok ñan Māāl Jemjem Māāl. Eḷap ad ṃōṇōṇō bwe kwōmaroñ in bar ippaṃ ilo episode in ak video in ilo rainin. Lewōj juon naan in kile aolep ro eḷaññe ej kab kein kajuon alen in aṃ kobatok. Ekwe eñin ej ijo rej ṇa etan Māāl Jemjem Māāl. Ijo ri-Kristian remaroñ in koba ippān doon, katak ippān doon jān Baibōḷ bok in an Anij, share an doon testimony. Im eḷaññe ewōr unin jar, jenaaj bar bōk lōñtak bwe jen maroñ in jar kōn doon. Āinwōt an Baibōḷ bok in ba bwe jar ko an ro ruwānōk ekajoor. Im bar juon alen kile aolep rūkaki ro, dikōn ro ad, ri-Kristian ro ilo peḷaakin laḷ in im rej ri bwānbwinnier kōn gospel in. Ej juon iien eo epen ñan kōj, jej lo elōñ kain nañinmej rej waḷọk. Anij eo ad ej jañin bōjrak an jijet ioon throne eo an. Im jej kaṃṃoolol Irooj kōnke jemaroñ in bar itok im elōñ nuuj ko rej waḷọk, kwōj lo ilo TV im radio. Ak jej kaṃṃoolol Anij bwe jemaroñ itok im roñjake nuuj eo eṃṃan jān nuuj otemjej. Jouj im jar wōt kōn aolep program kein rej bōk jikin im aolep rein rej bōk kuṇaer. Bar juon alen lewōj naan in yokwe im jeraaṃṃan.